Yo maté a mi hermano mayor con un beso que nadie vio venir. O al menos. Eso es lo que el espejo me susurra cada mañana al afeitarme. Mientras la sangre imaginaria gotea por el desagüe. En Murcia. Donde el calor del sol quema más que los secretos. Descubrí que amar a quien no debes es peor que un cuchillo oxidado en la tripa. Pensé que la familia era el escudo contra el mundo. Hasta que el mundo se coló en nuestra cocina y nos cortó las venas uno a uno. Mi nombre es Javier. El menor de los 3 hermanos en esta casa de olores a ajo y romero. Donde el negocio familiar de la taberna El Olivo Dorado nos ataba como cadenas invisibles. Nací en las calles empedradas de Murcia. Bajo el cielo implacable que no perdona mentiras. Y crecí creyendo que el amor era algo que se cocinaba a fuego lento. Con ingredientes honestos. Pero la vida. Esa puta caprichosa. Me enseñó que a veces el fuego se enciende solo. Y quema todo lo que toca. Manuel era el mayor. El pilar. ¿A los 42? Con su barba recortada como un olivo viejo y ojos que parecían pozos de aceite virgen. Dirigía la taberna con la precisión de un cirujano. Él era el que despertaba a las 5 para pelar patatas. El que negociaba con los proveedores en el mercado de Santo Domingo gritando como si el mundo se acabara si un kilo de pimientos costaba un céntimo más. Su risa era ronca. Como el viento del sureste que azota el Segura. Y en ella cabía toda la familia, mi madre. Viuda desde que yo tenía 10 años. Con sus manos agrietadas por años de fregar platos, mi hermana Carmen. Que se escapaba a Madrid para estudiar pero volvía con moratones que nadie preguntaba, y Alberto. Mi otro hermano. El del medio. El que siempre mediaba con una sonrisa torcida. Alberto. Dios. Si pudiera borrar un nombre de mi memoria. Sería el suyo. A los 38. Era el alma de la cocina, delgado como un tallo de tomillo. Con pelo negro revuelto que olía a albahaca fresca y una forma de mover las manos que hacía que los cuchillos bailaran. Él inventaba platos que no estaban en ningún recetario, paella con un toque de limón que picaba la lengua como un secreto susurrado. O gazpacho helado que refrescaba el alma en las noches de agosto. Pero detrás de esa gracia felina. Había una sombra. Una que yo veía en sus ojos cuando creía que nadie miraba. Una sombra que me atraía como la luz a la polilla. Nuestra vida en Murcia era un ritual. La taberna abría a mediodía. Y el sol entraba por las persianas verdes. Pintando rayas doradas en el suelo de baldosas. Mamá atendía la barra. Sirviendo vermú con una sonrisa que no llegaba a los ojos desde que papá se fue un infarto en plena vendimia. Dejando solo deudas y un horno que nunca se apagaba. Manuel contaba las ganancias al final del día. Con un puro apagado entre los labios. Calculando cómo pagar la hipoteca del local que papá había comprado con sueños de grandeza. Alberto y yo cocinábamos. Hombro con hombro. En ese espacio estrecho donde el vapor nos envolvía como un velo. Yo pelaba cebollas hasta llorar. Y él me limpiaba las lágrimas con el dorso de la mano. Riendo, llora por las cebollas. Javierito. Que por los hombres no vale la pena. Pero valía. Dios. ¿Cómo valía? La primera vez que lo noté fue en una noche de tormenta. Hace 5 años. La taberna había cerrado temprano. El río Segura rugía como un animal herido. Y el trueno hacía temblar los cristales. Manuel y mamá se habían ido a casa, nuestra casa. El piso de 3 habitaciones encima del local. Con vistas al puente viejo. Alberto y yo nos quedamos limpiando. El suelo resbaladizo por el vino derramado. Él se inclinó para fregar una mancha.
Y su camisa se abrió, revelando la curva de su espalda, suave como la masa de un pan recién amasado. Mi corazón dio un vuelco. No de miedo, sino de hambre. Una hambre que no tenía nombre entonces, pero que ahora sé que se llama deseo. No dije nada. Nunca dije nada. En Murcia, donde las procesiones de Semana Santa llenan las calles de incienso y pecados confesados en susurros, uno aprende a enterrar lo que quema. La familia era todo, las cenas dominicales con tortilla de patatas y anécdotas de la taberna. Las fiestas patronales donde bailábamos al son de la murciana hasta que los pies sangraban. Manuel, con su rigidez católica heredada de papá, recitaba el rosario cada noche, mamá hablaba de bodas y nietos como si fueran el único salvavidas en este mar de deudas. Alberto y yo éramos los invisibles. Los que hacían que el motor ronroneara sin que nadie mirara bajo el capó. Las tensiones crecían como moho en las paredes húmedas. Manuel empezó a beber más. Vermú después de vermú. Culpando a la crisis económica por las noches en vela. Somos hombres de verdad, Javier, me decía, palmeando mi hombro con fuerza que dolía. No como esos maricones de la tele que se besuquean en público. Aquí, en Murcia, se trabaja y se calla. Sus palabras eran puñales. Pero yo asentía. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Alberto lo oía todo desde la cocina. Sus nudillos blancos alrededor del mango de un cuchillo. Pero sonreía cuando entraba al comedor, trayendo platos calientes como ofrendas de paz. Yo sufría en silencio. Cada roce accidental con Alberto o su codo contra mi costado al pasar un plato. Su aliento cálido en mi nuca cuando me corregía un corte de ajo era una tortura exquisita. Por las noches, en mi habitación que olía a lavanda seca, me tocaba pensando en él, odiándome por ello. ¿Qué clase de hermano era yo? En las iglesias de Murcia, con sus retablos dorados y confesionarios oscuros, había oído historias de sodomía, de fuegos eternos. Pero el fuego ya ardía en mí. Y apagarlo solo lo avivaba. Una tarde de julio, con el calor pegajoso como una segunda piel, todo empezó a inclinarse. La taberna estaba llena, turistas ingleses pidiendo sangría. Locales discutiendo fútbol con voces que subían como humo. Alberto y yo sudábamos en la cocina. El extractor zumbando inútilmente. Él se quitó la camiseta, quedando en tirantes. Y su piel brillaba como olivares al atardecer. Hace un infierno aquí, murmuró, pasándose una mano por el pecho. Mis ojos se clavaron en el rastro de vello oscuro que bajaba hasta su pantalón. Y sentí que el mundo se detenía. Él lo notó. Sus ojos se encontraron con los míos. Y por un segundo, el tiempo se rompió, no era hermano. Era hombre. Un hombre que me devoraba con la mirada. Sacudí la cabeza, volviendo a las cebollas. Pero el daño estaba hecho. Esa noche, mientras fregábamos los platos, su mano rozó la mía bajo el chorro de agua. No fue accidental. Sus dedos se enredaron con los míos, húmedos y temblorosos. Y el mundo se volvió lava. ¿Javi? Susurró. Su voz ronca como el segura encrecida. No dije nada. Solo apreté. Y en ese apretón cabía todo, el miedo, el anhelo, la ruina inminente. Los días siguientes fueron un baile en brasas.
Hablábamos menos. Pero los silencios decían más. Manuel notaba algo, su mirada se endurecía cuando nos veía juntos. Pero lo achacaba al cansancio. Mamá. Bendita sea. Vivía en su mundo de rezos y facturas. Alberto y yo robábamos momentos, un abrazo demasiado largo en el almacén. Entre sacos de arroz, una risa compartida que duraba segundos eternos. Pero el deseo crecía. Y con él. El terror. En Murcia. El amor prohibido no se nombra, se entierra bajo capas de normalidad. Hasta que la tierra se agrieta. Y entonces. La grieta se abrió. Fue en una cena familiar. Bajo la luz amarilla de la bombilla que colgaba del techo como un ojo acusador. Manuel había bebido. Su rostro enrojecido como tomate maduro. Alberto. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza? Con esa camarera del bar de enfrente. ¿O sigues jugando al soltero eterno? Su tono era burlón. Pero había veneno debajo. Alberto palideció. Su tenedor temblando contra el plato de migas. Yo intervine. Con el corazón en la garganta, déjalo. Manuel. Cada uno a su ritmo. Pero él se volvió hacia mí. Ojos inyectados, tú cállate. Javier. Tú que ni siquiera miras a las chicas del mercado. ¿Qué pasa contigo? Eres como él. El silencio cayó como plomo. Mamá dejó su vaso. El tintineo eterno en mis oídos. Alberto me miró. Y en sus ojos vi el abismo, no era solo su secreto. Era el nuestro. Me levanté. Tirando la silla. Y salí a la noche murciana. Donde el aire olía a jazmín y traición. Corrí hasta el puente viejo. El río negro debajo murmurando promesas de olvido. Allí. Solo con las estrellas indiferentes. Lloré por primera vez no por cebollas. Sino por un amor que ya no podía negar. El aire de Murcia en agosto es un horno que cuece los secretos hasta que revientan. Después de esa cena. La taberna se convirtió en un campo minado, cada orden gritada. Cada plato servido era una excusa para no mirarnos a los ojos. Manuel se volvió más duro. Como el hierro de las rejas del ayuntamiento, repartía tareas con saña. Enviándome a mí al mercado al amanecer y a Alberto a limpiar el horno hasta que las manos le sangraran. Para que aprendáis disciplina. Gruñía. Pero yo sabía que era miedo. Miedo a lo que intuía. A lo que amenazaba con romper el frágil equilibrio de nuestra familia. Mamá lo notaba todo. Pero elegía el silencio. Sus ojos. Hundidos como aceitunas negras. Me seguían cuando creía que no veía. Una mañana. Mientras amasaba pan en la cocina auxiliar. Se acercó y me puso una mano en el hombro. Sus dedos eran garras secas. Pero su voz suave como el aceite, Javier. Hijo. ¿Qué pasa con Alberto? Lo veo. Distante. Como si cargara un peso que no dice. Tragué saliva. El corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. ¿Qué peso? ¿Mamá? Solo es el calor. Ella suspiró. Cruzando las manos sobre el delantal manchado. El calor pasa. Pero los pecados se quedan. Reza. Javier. Reza por vuestras almas. Rezar. En Murcia. Rezar es tan natural como respirar. Pero mis plegarias eran mentiras.
En la Catedral de Santa María. Con su bóveda que parece el cielo capturado. Me arrodillaba ante el altar de San Pedro. Pero mis pensamientos volaban a Alberto, su risa baja cuando probaba una salsa nueva. La forma en que su nuca se curvaba al inclinarte sobre la tabla de cortar. El deseo era un animal enjaulado en mi pecho. Arañando para salir. Por las noches. Me despertaba sudando. El eco de su nombre en los labios. Me odiaba por ello. Me flagelaba con promesas de cambio, mañana lo ignoraré. Mañana seré el hermano recto que Manuel espera. Pero el destino. Ese cabrón sádico. Tenía otros planes. Una semana después. Durante la feria de la huerta. La taberna bullía de vida. Música de guitarras rasgueando. Olor a pólvora de los fuegos artificiales mezclándose con el de las migas fritas. Alberto y yo habíamos inventado un plato especial, caldero murciano con un twist de hierbas silvestres que él recolectaba en las pedanías. Trabajábamos en tándem. Cuerpos sincronizados en el caos, yo removía la olla. Él picaba el conejo con golpes precisos. El vapor nos envolvía. Y en un momento de descuido. Su cadera rozó la mía. El mundo se ralentizó, sentí el calor de su piel a través de la tela. El pulso de su sangre llamando a la mía. No pude contenerme. Cuando el último cliente se fue. Y Manuel cerró la puerta con llave. Arrastré a Alberto al almacén. La puerta se cerró con un clic que sonó a sentencia. La oscuridad era densa. Solo rota por la rendija de luz bajo la puerta. Pero no la necesitaba. Mis manos encontraron su rostro. Áspero por la barba incipiente. Y lo besé. Fue como morder un limón maduro, ácido. Dulce. Cegador. Él se tensó primero. Un jadeo ahogado contra mis labios. Pero luego cedió. Sus brazos rodeándome como enredaderas. Sus labios eran salados. Su lengua exploraba con la misma delicadeza que usaba para sazonar un plato. Nos besamos como ahogados. Desesperados. El mundo reduciéndose a ese rincón polvoriento lleno de harina y especias. Esto está mal. Murmuró él cuando nos separamos. Su frente contra la mía. Respiraciones entrecortadas. Somos hermanos. Javi. Sangre de la misma sangre. Pero sus manos decían lo contrario. Aferrándose a mi camisa como si soltarme fuera a morir. Lo sé. Respondí. La voz ronca. Pero no puedo parar. Te necesito como el pan necesita el horno. Nos besamos de nuevo. Más profundo. Y el almacén se volvió nuestro templo profano, sus dedos en mi pelo. Mi boca en su cuello. Oliendo a sudor y romero. Fue la primera vez que crucé la línea. Y el éxtasis fue tan puro como el dolor que lo siguió. Al día siguiente. El peso nos aplastó. Alberto evitó mis ojos durante el desayuno. Su café intacto enfriándose en la mesa. Manuel. Ajeno. Parloteaba sobre las ventas de la feria. Pero yo veía las grietas, la forma en que mamá observaba a Alberto con preocupación. Como mi hermana Carmen. De visita relámpago. Fruncía el ceño al notar nuestra tensión. La taberna siguió su ritmo. Pero nosotros éramos fantasmas, risas forzadas. Toques accidentales que quemaban. El secreto nos unía y nos separaba. Un lazo de seda alrededor del cuello. Las semanas se volvieron meses de agonía sorda. Manuel empezó a interrogar a Alberto, ¿por qué no sales con nadie?
Eres de esos que prefieren lo otro. La palabra colgaba en el aire como humo tóxico. Alberto palidecía, respondiendo con bromas que no engañaban a nadie. Yo intervenía, desviando. Pero cada defensa era una confesión velada. En la intimidad robada un beso en el baño de la taberna. Sus manos en mis muslos bajo la mesa durante una pausa. Alberto susurraba miedos, si Manuel se entera. ¿Nos mata? ¿Y mamá? Dios. Su corazón no lo aguantaría. Yo asentía. Pero en el fondo, una parte de mí anhelaba el estallido. Mejor la verdad sangrienta que esta muerte lenta. El abuso emocional se filtraba en todo. Manuel me cargaba con turnos dobles. Para que te hagas hombre. Y sus palmadas en la espalda dolían como recordatorios. Una noche, borracho, me acorraló en el callejón trasero. Mírate. Javier. Sigues siendo el niñito que llora por nada. ¿Qué te pasa con Alberto? Os veo susurrando como maricas. El insulto me heló. ¿Pero lo negué? Riendo nervioso. Él escupió al suelo. El sonido como un latigazo. No mancharéis el nombre de papá. Esta taberna es lo único que nos queda. Alberto sufría peor. Lo veía en sus ojeras. En cómo sus manos temblaban al cortar verduras. Una tarde. Solo en la cocina. Lo encontré sentado en el suelo. Cabeza entre rodillas. Sollozando en silencio. Me arrodillé. Abrazándolo. Su cuerpo convulso contra el mío. No puedo más. Javi. Quiero huir. Irme a Barcelona o a cualquier sitio donde no me miren como a un bicho. Lo besé en la sien. Saboreando lágrimas saladas. Huyamos entonces. Juntos. Pero él negó. Apartándose. No puedo dejarte. Eres mi hermano. Y más. Ese más era nuestra condena. Un lazo que nos ahogaba dulcemente. La presión crecía como la marea del Mar Menor. Lamiendo las orillas hasta inundar. Mamá empezó a ir más a misa. Sus rosarios cliqueando como relojes de cuenta atrás. Carmen. En una llamada ebria. Soltó, sé que algo pasa con Alberto. Lo vi en Madrid una vez. Con un tipo. Besándose como si el mundo acabara. Colgué. El teléfono pesado como plomo. El secreto se filtraba. Gota a gota. Y nosotros éramos presas en nuestra propia red. Hasta que una noche de otoño. Con las hojas de los plátanos crujiendo bajo los pies. El dique se rompió. Murcia en noviembre es un susurro melancólico, vientos fríos del interior que barren las plazas. Llevando hojas secas como recuerdos olvidados. La taberna languidecía con el fin de la temporada turística, las mesas vacías reflejaban mi alma hueca. Alberto y yo nos movíamos como espectros. Robando caricias en las sombras, un roce de dedos al pasar la sal. Una mirada que prometía noches imposibles. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una tormenta en el valle de Guadalentín. Y sabíamos que el rayo caería pronto. Manuel se volvió paranoico. Revisaba los cajones del almacén. Olfateaba el aire como si pudiera detectar pecado en el vapor de las ollas. Algo huele mal aquí. Mascullaba. Y yo me preguntaba si era el miedo o el instinto. Una tarde.
mientras descargaba cajas de vino del proveedor. Lo pillé mirando fotos antiguas en su teléfono, papá en la barra. Riendo con un puro, nosotros 3 niños. Sucios de harina. Abrazados. Sus ojos estaban rojos. No de llanto, sino de rabia contenida. No dejaré que lo jodáis todo, murmuró al verme. No pregunté qué. Lo sabía. Alberto se hundía. Dejó de inventar platos nuevos, sus salsas sabían a ceniza. Por las noches. En el piso de arriba. Oía sus pasos de un lado a otro. El crujir de la madera como huesos rompiéndose. Una medianoche. No aguanté más. Golpeé su puerta suavemente. Y él abrió. Pálido bajo la luz de la luna que se colaba por la ventana. No duermo, confesó, dejándome entrar. Su habitación olía a él, tierra húmeda y especias. Nos sentamos en la cama. Hombros tocándose. Y el silencio se llenó de confesiones ahogadas. Desde niños te quise así. ¿Javi? Dijo. Voz temblorosa. Cuando jugábamos en el huerto de la abuela. Robando higos. Y tus labios se manchaban de morado. Pensé que era cariño de hermanos. Pero creció. Se torció. Sus palabras eran cuchillos en mi carne. Dulces y afilados. Yo igual. Cada vez que Manuel nos separaba. Dolía como si me arrancaran un brazo. Nos miramos. Y el beso que siguió fue inevitable, lento. Exploratorio. Como probar un vino añejo. Sus manos en mi espalda. Tirando de mi camiseta, las mías en su cintura. Sintiendo el latido de su corazón contra el mío. Nos desnudamos en la penumbra. Piel contra piel. Y por primera vez. Fuimos más que hermanos. Fuimos amantes. Fue tierno y feroz, sus labios trazando mapas en mi pecho. Mis dedos enredados en su pelo mientras gemía mi nombre. El clímax nos dejó temblando. Sudorosos. Envueltos en sábanas que olían a nosotros. Te amo. Susurró él. Y yo repetí las palabras como un juramento. Ignorando el mundo fuera. Pero el amanecer trajo culpa. Un manto gris que nos cubrió. Esto no puede continuar. Dijo Alberto. Vistiéndose con manos torpes. Manuel lo sabrá. Y entonces. No terminó. No hacía falta. La rutina se volvió veneno lento. ¿En la taberna? Cada orden de Manuel era una prueba, Javier. Ve con Alberto al mercado. Y no volváis tarde. Que no sois niñeras. Íbamos. Comprando tomates en el puesto de Doña Rosa. Y en el bullicio del mercado. Robábamos un beso detrás de un puesto de frutas. Rápido como un latido. Pero el riesgo crecía. Una vez. Carmen apareció de improviso. Su maleta a cuestas. Vuelvo para quedarme. Anunció. Y en sus ojos vi curiosidad malsana. Cenamos en familia. Tensión espesa como sopa fría. Ella pinchaba, Alberto. Estás radiante. ¿Alguna novia secreta? El río. Forzado. Y yo apreté el tenedor hasta que los nudillos blanqueaban. Mamá era la herida abierta. Sus rezos se volvieron maratones, la veía en la cocina. De rodillas ante una virgen de yeso.
murmurando avemarías por almas perdidas. Una vez. Me encontró solo y me abrazó. Sus huesos frágiles contra mí. Hijo. Si hay algo. Dímelo. Somos familia. Lágrimas en sus ojos. Y en mi garganta un nudo imposible de tragar. Nada. Mamá. Solo el trabajo. Mentí. Y el pecado se acumuló como grasa en las cañerías. El abuso se volvió físico. Sutil. Manuel empujaba a Alberto al pasar. Accidentalmente, me regañaba por errores inexistentes. Su aliento a anís quemándome la cara. Eres blando. Javier. Como él. La palabra él era un código para lo innombrable. Alberto se cerraba más. Su fuego interior apagándose. Lo veía cortar cebollas con furia. Lágrimas reales mezclándose con las de la verdura. Aguanta. Le susurraba yo en los ratos robados. Pero él negaba, no aguanto más esta cárcel. La gota que colmó el vaso fue una noche de diciembre. Con Navidad acechando como un verdugo. La taberna cerraba temprano, nieve ligera. Rara en Murcia. Cubría el empedrado. Manuel había bebido con los habituales. Celebrando un pedido grande. Nosotros limpiábamos. Alberto y yo. El trapo pasando de mano en mano como una caricia velada. Entró tambaleándose. Ojos vidriosos. Venid aquí. Tortolitos. Escupió. Y el apodo no celó. ¿Qué has dicho? Preguntó Alberto. Voz baja pero acero. Manuel rió. Amargo. Lo sé todo. Os vi anoche. Por la ventana del piso. Besándoos como putas en el calor. El mundo se derrumbó. Mi estómago se revolvió. Bilis subiendo. Alberto palideció. Un fantasma. ¿Estás loco? Manuel. ¿Borracho? Pero mi hermano mayor avanzó. Rostro contorsionado por el odio. Mentirosos. Maricones. ¿Qué diría papá? ¿Mamá? Habéis mancillado esta casa. Su puño voló. Conectando con la mandíbula de Alberto. El crack resonó como un plato roto. Alberto cayó. Sangre en la boca. Y yo me lancé. Empujando a Manuel contra la barra. ¿Basta? Grité. Pero él era una bestia, me golpeó el estómago. El aire escapando en un gemido. Rodamos por el suelo. Cristales rompiéndose. Mesas volcándose. Alberto se levantó. Gritando para. Pero Manuel lo ignoró. Su rabia un torrente. Fuera de aquí. Los dos. No sois mis hermanos. Mamá bajó las escaleras. Atraída por el ruido. Su grito ahogando todo, Dios mío. ¿Qué hacéis? Caímos exhaustos. Jadeantes en el suelo destrozado. Manuel se levantó primero. Sangre en el labio partido. Mañana os vais. O llamo a la policía y digo que intentasteis violarme. La amenaza colgaba. Absurda pero letal en su locura. Alberto y yo nos miramos. Rotos. El amor ahora un cadáver entre nosotros. Mamá sollozaba. Arrodillada entre vidrios.
Y en ese momento, toqué fondo, no era el golpe, sino la verdad expuesta, desnuda y sangrante. Me arrastré al baño, vomitando hasta que solo quedó bilis. El espejo me devolvió un rostro hinchado. Ojos muertos. Afuera. Voces, Manuel jurando. Alberto calmándolo. Mamá rezando. Me senté en el frío suelo. La cabeza entre manos. Y por primera vez. No lloré. Solo sentí vacío. Un pozo sin fondo donde el amor se había ahogado. El alba trajo claridad cruel, moretones floreciendo en mi piel como moras maduras. La taberna un campo de batalla con mesas volcadas y sangre seca en las baldosas. Murcia despertaba indiferente. El sol filtrándose por las persianas rotas como dedos acusadores. Alberto entró al baño donde me había refugiado. Su mandíbula hinchada. Ojos rojos de insomnio. Javi. Empezó. Pero yo levanté la mano. No. Se acabó. Las palabras dolieron más que el puñetazo. Pero eran necesarias. El secreto había explotado, dejando escombros que no podíamos barrer. Manuel nos esperaba en la cocina. Café humeante en mano. Rostro pétreo como las murallas árabes. Mamá estaba a su lado. Crucifijo en el pecho. Mirada suplicante. Sentaos. Ordenó él. Voz ronca por la noche. Obedecimos. El aire espeso de reproches no dichos. Lo que vi. No es normal. No es de familia. Su tono era judicial. Como si dictara sentencia en la Plaza de las Flores. Alberto tensó la mandíbula, es amor. Manuel. Amor de verdad. La palabra amor cayó como una granada. Y Manuel se levantó de golpe. La silla crujiendo. Amor. ¿Entre hermanos? Eso es pecado mortal. Aberración. ¿Qué dirá la gente? La taberna se irá a la mierda. Su pánico era palpable. No solo por el escándalo, sino por el miedo a perder el control. El único ancla en su vida de rutinas. Mamá intervino. Voz trémula, hijos míos. Dios perdona. Pero esto. Duele. Me duele el alma. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Y yo sentí el primer pinchazo de culpa real. No la falsa de antes. Hablamos horas. O lo intentamos. Manuel exigía separación, Alberto. Vete a Madrid con Carmen. Javier. Quédate y enderezamos esto. Alberto negó. Feroz, no me iré sin él. ¿Somos uno? La declaración fue un rayo. Y vi a Manuel romperse por dentro. Sus puños cerrados temblando. Yo. Paralizado. Solo podía pensar en el vacío, sin Alberto. ¿Qué era yo? Un cocinero mediocre en una taberna moribunda. Un hijo que había traicionado todo. El día pasó en limbo. Limpiamos en silencio. Cada barrido de cristal un eco de la noche. Turistas entraron. Ajenos. Pidiendo paella. Y sonreímos falsos. Sirviendo platos que sabían a cartón. Por la tarde. Alberto me arrastró al huerto trasero. Entre olivos retorcidos que susurraban con el viento. No puedo perderte. Dijo.
besándome con desesperación salada. Nos amamos allí. Contra el tronco áspero. Rápido y urgente. Como si fuera la última vez. Lo fue. En cierto modo. Después. Tumbados en la tierra húmeda. Hablamos de futuro imposible, iremos a Valencia. Abriremos una cocina juntos. Lejos de aquí. Pero la realidad nos alcanzó al anochecer. Manuel había llamado a un cura. El padre López de la parroquia cercana. Un hombrecillo con gafas empañadas y olor a incienso. Se sentó con nosotros en el comedor vacío. Biblia abierta. El amor fraternal es puro. Sermoneó. Pero esto es tentación del demonio. Confesaos. Hijos. Renunciad. Alberto Río. Amargo, padre. El demonio no está en mí. Está en el miedo de mi hermano. El cura palideció. Manuel enrojeció. Y yo me levanté. Saliendo a la calle donde la noche caía como velo. Caminé por el malecón. El segura lamiendo las orillas como lenguas de duda. Murcia me parecía extraña, las luces de los bares parpadeando. Parejas riendo en terrazas. Familias paseando como si el mundo no se desmoronara. Me senté en un banco. Fumando un cigarro robado de Manuel. Y lloré por primera vez desde la pelea. No por el dolor físico. Sino por la pérdida, el amor que había florecido en secreto ahora era una herida abierta. Infectada por juicios. Volví tarde. El piso en silencio opresivo. Alberto dormía en el sofá. Moretones morados bajo la luz de la lámpara. Me acurruqué a su lado. Su calor un bálsamo temporal. Mañana decidimos. Murmuró medio dormido. Pero el mañana trajo más tormento. Carmen llegó furiosa. Enterada por un chisme de la vecina. ¡Idiotas! ¿En qué pensabais? Esto destruye todo. Gritó. Lágrimas furiosas. Intentó mediar. Pero su rabia era espejo de la nuestra, Alberto. Siempre supe que eras diferente. ¿Pero con Javier? Es incesto. La palabra nos apuñaló. Y él se derrumbó. Sollozando como niño. Manuel. Viendo el caos. Se ablandó un ápice, quedaos. Pero separaros. Terapia. Lo que sea. Por mamá. Ella asintió. Exhausta, por favor. Hijos. No me dejéis sola. El compromiso era veneno, vivir bajo el mismo techo. Pero como extraños. Alberto y yo asentimos. Pero en nuestros ojos ardía la rebelión. Esa noche. En la cama que compartíamos en secreto. Hicimos el amor con furia contenida. Susurros ahogados en almohadas. No renunciaré a ti. Juró él. Y yo creí. En mi estupidez. Los días se volvieron rutina tortuosa. En la taberna. Manuel nos vigilaba como halcón, mamá rezaba más. Su rostro una máscara de piedad fingida. Alberto cocinaba con alma muerta. Yo pelaba verduras mecánicamente. Robábamos momentos, un beso en el baño. Rápido como relámpago, una caricia en el almacén. Temblorosa. Pero el peso nos aplastaba. Una semana después. El turning point definitivo, encontré a Alberto en el baño.
Pastillas derramadas. Muñeca sangrando en la bañera. No puedo más. Gimió. Ojos vidriosos. El pánico me invadió, lo saqué del agua. Vendando la herida superficial pero profunda en el alma. Llamé a emergencias. Mintiendo sobre un accidente con un cuchillo. En el hospital de Murcia. Bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas. Esperé solo. Manuel llegó. Rostro ceniciento, esto es por vosotros. Por este vicio. Lo abofeteé. El sonido ecoando en el pasillo estéril. Tú lo empujaste. Tu odio nos mata. Por primera vez. Vi duda en sus ojos. Un crack en su armadura. Mamá sollozó en la sala de espera. Carmen maldijo al cielo. Alberto sobrevivió. Por supuesto. Pero esa noche. En la habitación compartida. Me miró y dijo, tenemos que irnos. O moriremos aquí. El vacío nos envolvió, no era solo dolor. Era aniquilación. El amor. Expuesto. Se había vuelto monstruo devorador. Y en ese abismo. Supe que el clímax se acercaba. Inevitable como la procesión del Viernes Santo. Enero en Murcia trae nieblas del río que envuelven todo en misterio gris. Como si la ciudad conspirara para ocultar pecados. Alberto salió del hospital con el brazo vendado y el espíritu hecho trizas. Pero con una determinación nueva. Afilada como un cuchillo de chef. No más silencio. Declaró esa noche. En el piso vacío, mamá en misa. Manuel en la taberna contando monedas imaginarias. Nos sentamos a la mesa de la cocina. Velas parpadeando como testigos mudos. Y planeamos, venderemos lo que podamos. Nos iremos a Alicante. Empezaremos de cero. Sus ojos brillaban. No de esperanza. Sino de desafío. Yo asentí. El corazón latiendo al ritmo de su pulso. Pero el clímax no espera planes. Llegó 2 días después. En plena cena familiar forzada, un intento patético de normalidad orquestado por mamá. La mesa estaba puesta con lo mejor, cabrito al horno. Ensalada de tomate con ventresca. Vino de yecla que Manuel había sacado de la reserva. Carmen había vuelto de Madrid. Su presencia un catalizador volátil. Comimos en silencio inicial. Tenedores raspando platos como uñas en ataúd. Entonces, Manuel soltó la bomba, he hablado con el cura. Hay un retiro en el monasterio de los Vélez. Alberto. Irás. ¿Curarte? La palabra curarte fue el detonante. Alberto dejó el cuchillo. El metal tintineando como campana fúnebre. Curarme. Repitió. Voz baja pero resonante. ¿De qué? ¿Manuel? ¿De amar? ¿De sentir? Se levantó. Lento. Su silla empujada con deliberada calma. Todos nos congelamos, mamá con la copa a medio camino. Carmen con los ojos muy abiertos. Yo con el pulso atronador. Siéntate. Gruñó Manuel. Pero Alberto negó. Caminando hacia él como un toro en la plaza. No más. Hermano. La palabra hermano fue puñal. Cargada de ironía. Tú nos has vigilado. Juzgado. Golpeado. Por miedo. Miedo a que tu mundo perfecto se rompa.
Manuel se levantó. Rostro congestionado, cállate. Eres una vergüenza. Pero Alberto no calló. Por primera vez. Habló lo innombrable: te vi anoche. Mirando esas fotos de papá. Llorando solo. Porque sabes que él también tenía secretos. ¿Recuerdas a ese socio? ¿El de las entregas? Los besos en el almacén. Cuando creíamos que dormíamos. El silencio fue ensordecedor. Manuel palideció. Un fantasma. Y yo recordé flashes, sombras en la taberna cerrada. Risas ahogadas. Mamá jadeó. Cruzándose, no. Carmen murmuró: Dios. Y Alberto continuó. Voz firme: no eres mejor que nosotros. Solo más cobarde. Manuel rugió. Lanzándose. Pero esta vez Alberto no cayó. Lo empujó. No con violencia. Sino con rechazo definitivo: no me toques más. No eres mi familia. Cayó contra la pared. Deslizándose. Y por primera vez. Vi lágrimas en sus ojos. Lágrimas reales. No de rabia. Yo me levanté entonces. El corazón en llamas. Alberto tiene razón. Te amamos. Manuel. Pero tu odio nos mata. Y mamá. Me volví a ella. Su rostro descompuesto. Perdóname. Pero no puedo vivir mintiendo. Amo a Alberto. Como hombre ama a hombre. Las palabras salieron limpias. Liberadoras. Y el cuarto explotó, mamá sollozando. Cubriéndose el rostro, Carmen gritando: esto es una locura, Manuel balbuceando: fuera. Todos fuera. Pero Alberto me tomó la mano. Entrelazando dedos frente a todos. Y ese gesto fue el clímax: no gritos. No sangre. Sino verdad desnuda. Un beso en la mejilla. Casto pero inquebrantable. Y el mundo se rompió. Manuel se derrumbó. No físicamente. Sino en alma, papá. Él también. No terminó. Pero lo entendimos. El secreto familiar era más profundo. Un legado de silencios que él había heredado y amplificado. Mamá se levantó. Temblando. Y nos abrazó a ambos. Su cuerpo frágil un puente tembloroso. Mis hijos. Dios. Ayúdanos. Carmen. Atónita. Solo pudo decir: necesito tiempo. Pero en ese abrazo colectivo. Roto y reconstruido. Sentimos el pico, el rechazo al sacrificio. La voz dada a lo callado. No fue eufórico. Sino catártico. Un alivio que dolía como parto. Salimos al balcón. Alberto y yo. El aire frío mordiendo la piel. Murcia dormía abajo. Luces titilando como estrellas caídas. Lo hicimos. Susurró él. Y yo asentí. Besándolo bajo la luna indiferente. El clímax no era victoria. Sino liberación, habíamos dicho lo indecible. Roto las cadenas. Pero el precio vendría después. Febrero trajo lluvias torrenciales al Segura. Lavando las calles de Murcia como lágrimas colectivas. La taberna reabrió. Pero cojeante, Manuel trabajaba en silencio. Evitando nuestras miradas. Su rigidez agrietada por dudas internas. Mamá rezaba menos.
Sus manos ahora entrelazadas en las nuestras durante cenas tensas pero presentes. Carmen se quedó. Mediando con llamadas a terapeutas en Valencia, no es cura. Es apoyo. ¿Insistía? ¿El secreto? Expuesto. No destruyó todo, lo remodeló. Como arcilla bajo lluvia. Alberto y yo nos fuimos a finales de mes. No huyendo, sino eligiendo. Vendimos nuestras partes de la taberna a Manuel, un trato amargo. Pero justo. Y con el dinero magro. Alquilamos un piso en Alicante. Frente al mar que rugía promesas. La despedida fue en el Puente Viejo. Bajo un sol tímido, mamá llorando bendiciones. Abrazándonos como si fuéramos frágiles, Manuel. Tieso. Murmurando, cuidaos. Y. Perdonadme. Sus ojos. Por primera vez. No juzgaban. Carmen nos dio un sobrecondo para empezar. Y un beso en la mejilla, sois valientes. Más que yo. Alicante fue renacer áspero. Alquilamos una cocina pequeña en el casco antiguo. Sabores del sur. Sirviendo paellas con twist murciano que atraían curiosos. Alberto dirigía. Su fuego reavivado, yo pelaba. Cortaba. Amaba abiertamente, manos entrelazadas en la barra. Besos robados ante clientes que aplaudían o ignoraban. No era paraíso, noches de deudas. Discusiones por menús fallidos. Pero en la cama compartida. Con el mar susurrando afuera. Encontrábamos paz. Esto es vivir. Decía él. Trazando mi pecho con dedos que ya no temblaban. Manuel pagó caro su rigidez. Cartas llegaban, la taberna prosperaba. Pero él bebía solo. Atormentado por el fantasma de papá confirmado en una confesión ebria a mamá. Está solo. Escribía ella. Pero reza por vosotros. No era redención total. Sino H. Slow Burn, Manuel visitó una vez. Trayendo aceite de oliva como ofrenda. Comiendo en silencio nuestra paella. Está bueno. Gruñó. Y en esa frase. Perdón implícito. Mamá venía más. Orgullosa en secreto. Llevando rosarios bendecidos para protegeros. Nosotros curábamos a pedazos. Terapia en grupo para familias no tradicionales. Donde Alberto lloraba por la infancia robada. Y yo por la culpa devoradora. El amor creció. No romántico ideal. Sino real, discusiones por quemar el arroz. Risas por turistas torpes. Sexo que era hogar. Un año después. Murcia se volvió visita. No cárcel, cenas donde Manuel sonreía genuino. Mamá contaba anécdotas sin juicios. La historia no termina en triunfo rutilante. Hay días grises. Ecos de dolor cuando un cliente murmura maricón bajo. Pero vivimos auténticos. Cocinando no solo platos. Sino vidas. Alberto y yo. En la cocina de Alicante. Con el mar de fondo. Sabemos que el verdadero drama no fue el secreto. Sino el silencio que lo alimentó. Y al final. Cuando el sol se hunde en el Mediterráneo. Tiñendo el cielo de fuego. Me pregunto, ¿valió la pena quemarse por un beso? Sí. Porque en las cenizas. Encontramos nuestro propio horno. Donde el amor se cuece eterno. Sin recetas prestadas. En la quietud de la noche. Con su cabeza en mi pecho.
Escucho su respiración y pienso, la familia no es sangre, sino elección. Y nosotros elegimos bien.